Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksami, mga pagkaryami, munday niyo man naging kayamanan yan nasa katong mama. Agin yan di amanan yan nami pamayan, di suway amanan yan nasambayan. Ilan niyo man kayamanan yan na daaban yan ai. Daaban yan amanan yan ang balabaruhan. Na din yung bendi mi pamayan di kayamanan yan nakapkasujudin yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Mata na gira pigilan tagin kayamanan na isini ang pupunta yan na ipagabay taon suyamanan yan na ginawatan na suyamanan yan na sa bagisi. Pilay tanong mga bangsa, tanong mga pamilya, tanong mga tumanay tanong. Aayamanan yan nagtarutok at kian na kiran Allah. Nakalilipatan nilang pansuyamanan yan na kapsujudidan si Allah subhanahu wa ta'ala. Enong katawan kapagariya? Katawan na kababayan? Asuyamanan yan na miyagak sa sambayang. Nadaisian yan o tuwa malakap lalalim ka mas malas kaniyang panayamanan yan na kiyap lalalim adisuyamanan yan na iblis. So iblis, na inisubun wala kasududin yan kuyamanan yan na isin yan na kaadan ayamanan yan na inisubun wala kasududin yan nung nadan yan sududin. Ayamanan yan na ayagudan yan sududin na suyamanan yan na isin yan na kaadan. Ugay, nasa kaapagaryami babayami yang miyaga kuyamanan na sambayang na ayat na dang kasududin na sudud Allah subhanahu wa ta'ala. Enong katawan kapagarya? Babayang isikwa ka man. Asikwa ka pagkataling magtanong sa hadapan si Allah. Aw manisa na yamanan yan nakisinggay kasuldan yan. Pagkasul kusurga nagupakasul si kuyaman narakadyahan. Nas mga tawang miyagak sa sambayan na pagkasul silan si kuyamanan yan na narakasakar. Napagisilan silan mo Allah. Ang tulong isa ba pa kaya pakasul di si sagyan ka yan narakasakar. Na ayak kising bagagin kayamanan yan ng mga tao. Natigil na nakalo lang nakum minal musallin. Sabab sa kagyada kami mapat ng mga tao ay manan yan ng mga barasang. Enong katawan kapagarin. Ada aban yung paglitan na gusto ay manan yan na miyungkir si ikwal arumar ko ay manan yan nakipamayan dengan si ikwal sambayan. Si ikwal manan yan nakabagak sa sambayan. O pamakus ka na yamanan yan na inibagak kasuyamanan na sambayan na din na ba yung bida na yung puta yamanan yan na isa awrip no Allah ta'ala yamanan yan na miyungkir si ikwal. Enong katawan kapagarya. Aayang katiro Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Nadap na tigin man na iya milayakan amala akasupak sa ikwala arumar si sagin ayamanan nakabagak sa ayaman na sambayan. Ayamanan yan na mapanad so kabagak ko sambayan adisuyamanan yan nakambarasin. Kapaman ko, kapamuno, suyamanan yan na langwan taman ayamanan yan na mga pad. Ang mga kabair na isad na miyak karalao na tigo Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Naging kaiyamanan yan ng mga taway ni Bulakira naging kaiyamanan sa sambayan. Subhanallah. Manunyuman gedagdaagin kayamanan yan na okay tagiin yan diya man nakapakasimili. Kapagpakasujud yan. So kapag karagniyo natantod na yamanan yan na karagnan agin kayamanan yan na urib no Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalintan si iku Allah at taufikan tanong yan na makambalingan tanong si iku Allah na makami pamayan digtan wagin kayamanan na sambayang sa yamanan yan na perumanan tanong po si iku mga oras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.